Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa, tsoom mloog cov hnov, tsoom saib cov pom txhua tus. Txuas ntxiv ntawm no mus yog ib sob lus tham txog yam uas zoo tshaj plaws ntawm lub ntiaj teb no, uas yog muab tuaj ntawm tus tij laug Txooj Mas xeem Xyooj nyob rau sab teb chaws Thaib ua tus muab tuaj. Tij laug Txooj Mas xeem Xyooj hais tias, kwv Txiaj Tswb, hnub no kuv txaus siab muab uas yam zoo tshaj plaws ntawm lub ntiaj teb uas Hmoob tsis lees thiab Hmoob tsis yuav ntawm no tham tuaj rau koj tus ua kwv, es koj pab muab zwm kom ciaj sia tseg rau saum huab cua tom ntej no mus, me nyuam Hmoob thiaj tau hnov tau paub txog tej uas tau hais ntawm no. Es ua tsaug na tij laug Txooj Mas, koj tseem tso siab tau rau kuv, tseem xa tej lus zoo zoo ntawm no tuaj rau ntawm kuv kom pab muab zwm rau saum huab cua thiab. Es kuv txaus siab hlo muab koj zaj lus ntawm no zwm tseg rau saum huab cua fis mus rau tsev neeg Hmoob thoob plaws ntawm lub ntiaj teb ntawm no. Tus ntseeg los kom ua li koj hais, tus tsis ntseeg los yeej tsis yuam. Es ua koj ua tib tsaug, yog koj ho muaj tej sab sij huam neej neeg dab neeg tej lus paub lwm yam uas yuav coj los kho tsev neeg Hmoob los muab tuaj ntxiv, kuv txaus siab muab tso hauv no, yog koj tug yog koj li, yuav nyob mus ib txhis. Es ua koj tus ua tib tsaug ntau ntau, kom niam thiab txiv lawv foom pub pab rau koj thiab koj tsev neeg kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Ib tsoom kwv tij neej tsa, tsoom mloog txhua tus, tej sob lus zoo li ntawm no yog nej txawj mloog ces kuj pab tau rau nej, yog nej tsis txawj mloog ces nws kuj tsis muaj nuj nqis dab tsi rau nej raws li tij laug Txooj Mas tham ntawm no. Es kuv muab tso plhuav rau saum no, yog nej ntseeg thiab no los muab xa mus rau nej tej txheeb tej ze kom txhua tus tau hnov, es nej mloog los kom mloog kaj, mloog zoo, mloog dawb mloog huv, es nej mloog tau ntawm no yog tij laug Txooj Mas sob lus hais txog yam uas zoo tshaj plaws ntawm lub ntiaj teb uas me nyuam Hmoob tsis xav tau tsis xav yuav ntawd es nej mloog tau na. Nyob zoo, hnub no Txooj Mas yuav hais lus na. Es me nyuam Hmoob, kuv hais rau kuv cov me nyuam na. Hnub no kuv hais rau kuv cov me nyuam nyob thoob plaws lub ntiaj teb. Kuv cov me nyuam no mas tsis yog cov kuv yug xwb os, yog tag nrho thoob plaws hauv lub ntiaj teb no ua Hmoob no xwb ces kuv yuav hais rau na. Tab sis mas nyob ntawm tus yeem yuav thiab tsis yeem yuav na. Cov uas lus kuv hais no mas nws tsis muaj nqe na, nws tsis muaj nqe rau nej. Tsis muaj nqe no mas yog zoo li cas? Tsis muaj nqe no mas coj mus muag los yeej tsis muaj neeg yuav, coj mus rau tom tej tab laj los yeej tsis muaj neeg yuav, tsis muaj nqe rau nej na. Tab sis yog tus yuav no ces yuav zoo rau nej na. Peb me nyuam Hmoob mas yog yam twg tshuaj los tsis hais, yog lawv qhia kiag tsob nroj rau me nyuam Hmoob mas yeej tsis muaj nqe na. Ho yog hais tias muag rau Hmoob no mas Hmoob thiaj tias, Ub, kim kim li mas ntshe zoo na no. Mas kuv hais rau me nyuam Hmoob na, cov lus kuv hais no mas yog ib co lus uas tsis muaj nqe rau nej dab tsi kiag, tab sis mas yuav zoo rau nej no na. Me nyuam Hmoob nyob thoob plaws lub ntiaj teb no, tam sim no leej txiv tswv ntuj thiab av niam huab tais zaj hais rau kuv hais tias, yam uas zoo tshaj plaws nyob hauv ntiaj teb no tsis yog tswv ntuj ua. Tswv ntuj tsuas yog tsim tau lub ntuj, tsim tau daim av cia rau peb thiab nej nyob xwb. Tab sis yam uas zoo tshaj plaws tswv ntuj thiab tswv av txaus siab tshaj plaws rau me nyuam Hmoob no mas yam ntawd mas yog peb ua no na, yog peb me nyuam Hmoob ua no, yog peb me nyuam Hmoob sawv daws ua na, tej zaum txhua leej txhua tus yuav tsum tsim muaj huv tib si yam ntawd na, tab sis mas ib txhia tsim tau mas tsis lees yuav no na. Nyob hauv ntiaj teb no no mas yam uas peb tsim es peb ua es peb tsis paub hais tias zoo, peb cog rau peb tsis paub hais tias zoo thiab uas yuav loj puv lub ntiaj teb li no mas peb Hmoob yuav cov coob coob nws yuav tsis lees yuav na. Tab sis mas yeej yog los ntawm qhov ntawd los. Qhov peb ua ntawd no mas kuv hais li no rau nej na, tam sim no leej txiv Tswv Ntuj thiab av niam huab tais zaj zoo siab heev mas yog zoo li no. Yam peb ua ntawd no mas kuv yuav hais lub ntsiab kiag rau nej kom nej tsis txhob xu siab thiab nej yuav thuam los tso cov rau nej thuam, nej yuav ntxub los kuv paub hais tias cov ib nrab cov coob yog cov ntxub na. Yam peb ua ntawd no ces peb txhua txhua tus yeej muaj niam muaj txiv yug na. Peb txhua txhua tus tau muab niam muab txiv coj hnub uas niam txiv mus nce hauv toj lossis yog niam txiv ncaim lub ntiaj teb na, hnub ntawd peb puav leej coj peb niam peb txiv coj mus tso plhuav rau daim av. Muaj ib txhia ces mus plhws tes dhau taws, muaj ib txhia ces kuj qia qia lawv kuj tsis plhws, lawv hais tias tsis yog koob yog hmoov no na. Yam peb ua es lub ntuj txaus siab yog yam ntawd na, yog yam ntawd mas yeej tsis muaj ib tug neeg twg pom hais tias txawj loj hlob thiab txawj zoo nyob hauv lub ntiaj teb no. Yam ntawd mas yog tsob ntoo uas tam sim no nws roos tau kiag lub ntiaj teb no rau cov me nyuam Hmoob nyob na. Tab sis ib nrab li cov coob ces yuav tsis nyiam yam ntawd na. Yam kuv hais no no mas hais pub dawb rau nej xwb, tsis muaj nqis rau nej, tsis zoo, tsis muaj nqis rau nej, muag tsis tau nyiaj rau nej, muag tsis tau coj mus tso qhov twg los qia qia lawv tsis yuav li na. Tab sis yuav zoo rau nej os me nyuam Hmoob, yam ntawd mas qhia pub dawb xwb. Nim no yam ntawd yog yam uas yuav pab tau nej txhua yam. Yam ntawd yog yam uas yuav cev kiag rau nej txhais tes los nej yuav tsis txais na. Mas qhov ntawd ces txhais tau tias yog txoj koob txoj hmoov los ntawm nej. Kuv hais li no rau nej na, kuv mus txog ib lub qhov tsua tob tob nyob hauv ntiaj teb no tsis tau muaj neeg mus dua. Kuv mus los txog lawm mas nws muaj ntau tsav ntau yam, muaj peb cov npe, muaj peb cov duab, muaj peb cov neeg nyob tag nrho rau lub qhov tsua tob tob ntawd. Mas lub qhov tsua ntawd mas mus los lawm, mus los txog los yeej tsis nco qhov chaw li lawm na. Tiam sis mas thaum kuv mus no mas mus ces lawv kom mus ces kuv mus na, mus los txog ces yeej tsis nco qhov chaw li lawm thiab. Hais no rau nej na, leej niam leej txiv, vaj leej txiv Tswv Ntuj thiab av niam huab tais zaj zoo siab rau me nyuam Hmoob txhua leej txhua tus Hmoob no mas, tam sim no mas peb tus Hmoob yuav tau txais yam uas zoo zoo no mas nws zoo tshaj nyiaj zoo tshaj kub, mas tsis yog ib tug twg thiaj yuav tau txais xwb. Nim no mas yuav tau txais Hmoob nyob qhov twg ces qhov ntawd yuav nyob rau qhov ntawd na. Hmoob nyob Suav teb los qhov ntawd yeej yuav mus Suav teb nyob Suav teb. Hmoob nyob Nyab Laj teb los qhov zoo zoo uas kuv pom ntawd yuav mus roos tag nrho rau Nyab Laj teb. Hmoob nyob Los Tsuas teb los qhov ntawd yuav mus nyob Los Tsuas teb. Hmoob nyob Thaib teb los qhov ntawd yuav los roos Thaib teb. Hmoob nyob Phab Maj teb los qhov ntawd yuav mus roos Phab Maj teb. Hmoob nyob rau Australia teb los yuav mus roos rau Australia teb. Hmoob nyob rau Amelikas teb chaws los qhov ntawd yuav caum mus rau Amelikas teb chaws. Hmoob nyob Canada los qhov ntawd yuav caum mus Canada. Hmoob nyob nim no rau qhov twg lawm los qhov ntawd yuav raws mus rau ntawd na. Qhov ntawd yog tus duab ntxoov uas caum rawv Hmoob, roos rawv Hmoob. Tab sis kuv hais li no mas kuv tsis txwv nej na, nej yuav thuam los tso cai nej thuam, Tus yuav ntxub los tso cai nej ntxub es kuv hais li no na, yam uas nws zoo tshaj nyiaj zoo tshaj kub ces los yuav txog tam sim no na, los yuav txog mas kuv qhia nej hais tias ua zoo tsam ib ntsis me nyuam Hmoob tsis nco qab lawm ces qhov ntawd los txog me nyuam Hmoob tsis yuav na. Cov coob mas yog cov yuav tsis yuav, cov coob mas yog cov hais tias kev txawj ntse nej twb kawm tiav, kev txawj ntse nej kawm ntaub kawm ntawv ces luag twb qhia tseeb tag rau nej lawm. Yam uas kuv hais no ces yuav yog yam uas tsis tseeb rau nej me nyuam Hmoob txhua leej txhua tus. Tab sis kuv qhia rau nej na, tam sim no los tseeb uas kuv yuav hais rau nej ntawd mas yog kuv hais tias Hmoob muaj teej muaj tug, Hmoob muaj suab muaj npe nyob saum ntuj, ntuj yuav muab los no ces ib co yuav hais tias yog tseem muaj tej ntawd thiab ces tseem muaj teej muaj tug, muaj niam muaj txiv yuav los hlub Hmoob thiab ces Hmoob yeej tuag no na, cov ntawd ces yeej yuav tau tuag na. Lo lus zoo tsis yuav, yuav lo phem ces yuav tau lo phem na, kuv hais li no rau me nyuam Hmoob os. Yog leej twg hais tias o, lus zoo xwb, kev zoo uas ntuj muab los kuv yuav yuav kuv tos kawg, tus ntawd yuav tau txais ib hnub tom ntej no na. Tus hais tias yog tseem muaj huab tais Hmoob thiab mas yeej tuag no los cov ntawd yuav tau tuag na, kuv hais no rau nej os. Qhov no mas yog lus vwm, lus ntxooj lus vwm ces kuv hais lawm mas tso cai lug rau nej thuam na. Yog tus hais tias yog tom ntej no thaum uas leej txiv Tswv Ntuj thiab av niam huab tais zaj nkawd ntxuav tag lub ntiaj teb no lawm, neeg yuav txawj plhis no. Cov hais tias yog neeg nyob ntiaj teb no tsis muaj ib tug txawj plhis, yeej yuav tuag thiab tas no los, cov ntawd nws yuav tuag nws li qub na, tuag mas nws tsis yog tuag nws xwb na. Leej twg ua niam ua txiv yog hais lo lus no tawm rau ntuj hnov lawm ces nim no tuag tsis yog tuag koj xwb, koj tuag koj tiam tas, me tub me nyuam tiav tas los xeeb leej xeeb ntxwv tiav los nws yeej tseem tuag nws li qub na, plhis tsis tau na, kuv hais rau nej na. Yog tus tias o, yog hais tias tseem txawj plhis mas zoo siab tshaj kuv yuav txais tos no ces tus ntawd yuav tau txais lo lus ntawd, lo lus uas zoo tshaj nyiaj zoo tshaj kub uas ntiaj teb yuav tuaj xauj, qab ntuj yuav tuaj xyuas ces yog lo ntawd na me nyuam Hmoob na. Cov kuv hais no mas hais pub dawb xwb, mas tsis muaj nqes rau nej na, tiam sis yog txais no ces yuav zoo rau nej os, yuav zoo rau me nyuam Hmoob qhov no lawm tod na. Ntuj tag teb kawg zaum no mas yog leej twg xaiv qhov zoo tau qhov zoo, xaiv qhov phem tau qhov phem. Yog leej twg yeem ciaj ces ciaj, yog leej twg yeem tuag ces tuag na. Leej twg yeem hais tias o, ua ib zaug neej xwb kuv xav nrog tej zeb tej tsua nyob, kuv xav plhis no los tus ntawd yuav tau yam ntawd na. Mas qhia rau me nyuam Hmoob hais tias qhov kuv hais no no mas tsis zoo rau nej, tsis zoo ntau los yuav zoo tsawg rau nej na. Ho yog tias muaj nqes no mas nws tsis muaj ib qho nqes rau nej li os, coj mus muag twb tsis tau nyiaj na. Qhov ntawd yog tsuas yog muab rau nej xwb, yog nej lub pov haum xwb. Yog tias leej twg txais qhov pov haum ntawd no ces yuav tau qhov ntawd na. Yog leej twg thuam qhov ntawd no ces qhov ntawd yuav ploj mus yuav poob mus na. Yog leej twg xav hais tias lus zoo xwb yuav tau txais no ces hnub no npaj siab nroo txais tos yam khoom zoo uas ntuj yuav muab los ntuj yuav cev los. Xyov leej twg, peb me nyuam Hmoob nyob thoob lub ntiaj teb no, xyov uas tus uas yuav txais ua ntej kiag mas xyov yog leej twg tsis paub li na. 6,000 lab leej pej xeem nyob hauv ntiaj teb no los mas lawv xaiv tau tib tug thiaj yuav txais tau qhov ntawd los rau nej xwb. Tiam sis yog txais tau los lawm los cev rau nej los xyov nej puas yuav yuav thiab na me nyuam Hmoob. Yog leej twg hais tias yuav no los tsa tes rau lub ntuj hais tias kuv yuav na, yam uas txawj plhis, yam uas laus lawm txawj hluas no na. Yam ntawd mas kuv qhia nej tias lawv yeej sim rau kuv pom lawm ces kuv yeej ntseeg thiab. Lub qhov tsua tob tob uas kuv mus txog ntawd mas qhov ntawd yeej tsis muaj ib tug twg yuav mus txog li na. Nyob hauv ntiaj teb no mas kuv ntseeg hais tias kuv ib leeg thiaj mus txog los xwb, es kuv coj los nthuav tawm rau neeg ntiaj teb. Mas kuv yog ib tug neeg txooj neeg vwm uas raug ntiaj teb rau txim lub npe vwm mas kuv zoo zoo siab txais tos lub ntawd na. Kuv yog ib tug neeg txom nyem, kuv hais rau nej na, kuv ua tsaug txhua yam uas peb los dhau los no mas kuv tsis thuam ib yam twg li na. Ua tsaug kuv txoj kev txom nyem, kuv thiaj los txog, kuv thiaj mus pom qhov ntawd. Ua tsaug kuv txoj kev ruam uas tsis txawj mus khwv noj, es nyob xwb kuv thiaj mus txog qhov ntawd. Ua tsaug Phab Phub Thab Caub uas coj peb los, ua tsaug tej nom tej tswv uas pub peb noj nyob txog hnub no, ua tsaug Phab Yexus uas coj peb los, ua tsaug cov kev ntseeg uas thoob plaws ntiaj teb no uas coj peb los nyob hauv ntiaj teb no, ua tsaug cov neeg uas rau txim rau peb Hmoob, ua tsaug tus neeg rau txim kiag rau kuv tus kheej, ua tsaug cov neeg uas rau txim zoo nkaus li uas neeg loj loj zoo li Suav, es ib txwm khawb peb Hmoob ntxa rau txim rau peb Hmoob, ua tsaug rau cov yeeb ncuab ntawd, ua tsaug rau txhua txhua tus yeeb ncuab uas rau txim rau kuv, ua tsaug txhua yam uas nim no ua rau kuv ua tsis tau noj, tsis muaj teb muaj chaw ua noj, ua tsaug rau qhov uas peb Hmoob nyob qhov twg los nyob tsis tau, ntiaj teb huab raws khiav puv ntuj, ua tsaug rau tus yeeb ncuab uas lim hiam tshaj plaws ntawd, mas kuv tseem zoo siab rau txhua tus yeeb ncuab txhua yam uas rau txim rau kuv, ua tsaug rau cov neeg uas thuam hais tias Txooj Mas tab tom vwm ntawd, kuv zoo siab ua tsaug txhua yam rau cov neeg uas ntawd. Kuv tsis chim na, kuv li mas kuv tso cai hlo rau ntiaj teb thuam, kuv nyob ntawm Thaib teb no tso cai lug tso moo lug rau ntiaj teb thuam thiab ntiaj teb cem es zoo siab heev, uas txais tos txhua yam uas lawv cem hais tias ruam thiab txom nyem pluag tsis muaj noj tsis muaj haus tsis txawj mus khwv. Tej no kuv ua tsaug tag nrho vim yog muaj tej no es kuv thiaj los txog hnub no. Kuv qhia rau me nyuam Hmoob tias leej twg zoo siab nrog kuv los kuj tsa tes rau lub ntuj, tsis tas yuav hais tuaj rau kuv li lawm, hais qhia lub ntuj tias kuv txaus siab cov lus uas Txooj Mas hais ntawd no xwb ces tau lawm na. Ho yog tias leej twg ntxub los yeej tias ntuj, niag neeg npab niag neeg vwm, niag neeg zoo li ntawd tsis tas mloog no los nej kuj hais kiag rau ntuj li ntawd na, nyias xaiv nyias na, tso pawg lug ntawm tej, tso rau qab vaj tsib taug, tso ntawm nej qhov rooj nej taw rooj kiag, tso kiag ntawm nej txoj kev mus kiag los tej zaum nej yuav tsis yuav na. Kuv hais rau nej tias me nyuam Hmoob, Hmoob muaj nyiaj lawm mas Hmoob tsis nco txog toj siab, tsis nco txog hauv zaub iab, Hmoob tsis nco txog tej zaub ntsuab zaub paj uas Hmoob cog, tsis nco txog Hmoob tej teb yeeb tej kev txom nyem, kev mus tua nas tua noog, kev nrhiav noj nrhiav haus. Hmoob tsis nco lawm, Hmoob muaj tsheb caij, Hmoob muaj nyiaj, Hmoob tau nom tau tswv ua lawm, Hmoob tsis nco niam tsis nco txiv lawm na. Tshuav kuv ib tug kuv thiaj nco xwb es ua tsaug rau lub ntuj ua tsaug daim av uas kuv tseem yug los ua ib tug neeg txom nyem yog Hmoob nyob hauv lub ntiaj teb na. Es kuv cov lus ruam ces los xaus hnub no, ib tsoom Hmoob leej twg nyiam li no kuj tig los nrog kuv txais cov lus no na, yog cov tsis nyiam los yeej meem txav kom deb os. Zoo siab ua tsaug ntau na. Hnub no yog hnub tim 5 lub 3 hlis ntuj xiab 14 ntawm lub 3 hlis, ces yog leej niam av niam huab tais zaj hnub es qhia li no rau ib tsoom Hmoob na.